npawg, ua cas yuav tuaj nyob tej nyuag qhov kho siab loj yuav tso tej lub me suab kho kho siab kuv mus ntws si li koj xwb. Ua cas no npawg, qhia kuv seb ua cas yuav tso tej lub me suab nkauj kho siab zim li koj xwb, yog ua cas mas? Tau quaj los vim tiag tu siab, yuav txog 30 luag nkauj tham xov tooj tas li xwb, luag nkauj yeej tsis kheev yus li, thiaj tuaj zaum kho siab zim mloog nkauj tso tej lub suab kho kho siab li no, thiaj nyob ib leeg li no xwb tiag phooj ywg tiag. Thiab luag nkauj no tham xov tooj tas li xwb, yeej tsis mloog yus hais li lawm, yuav txog 30, luag nkauj yeej tsis mloog yus hais li tiag yawg, koj sim pab seb yuav ua cas muaj lub tswv yim twg mas yawg. Tsis txhob tu siab, txawm tias hluas nkauj tham xov tooj tas li los wb mam mus nrhiav ib tug tshiab koj mas twb yuav txog 30, hluas nkauj tuaj tim tshav pob coob coob tuaj zog. Wb mus nrhiav ib tug rau koj xwb mas koj tu siab dab tsi? Nws tham nws xov tooj, tej zaum wb mus nrhiav tim tshav pob tseem yuav muaj tus zoo tshaj koj tus ntawd ne. Xyov li yawg, mus txog tim tshav pob los xyov ntshe Hmoob Mes Kas los los coob coob tiag ces ntshe hluas nkauj yuav nrog lawv xwb, hluas nkauj tsis nrog yus li. Yus txom nyem mus no, yus tsis muaj nyiaj, hluas nkauj tham xov tas li ntshe hluas nkauj yuav nrog Hmoob Mes Kas thiab nrog cov neeg muaj nyiaj xwb npawg.